Azul fell-awen, azul fell-akent. Bɣiɣ ad xedmeɣ tamsirt taxfafant kan ɣef wurmir d temsertit i yellan deg-s. Donc, urmir, ma d-nini, presque c'est l'aoriste futur n tefransist. Donc, quand le verbe est conjugué à l'aoriste futur. Voilà. Donc, urmir ibedd ɣef yiwen ulugen. Donc, ad ddmeḍ amyag yeftin, yeftin ad s-ternuḍ ad, AD. Umbeɛd daɣen, deg tutlayt-nneɣ, deg teqbaylit, llan des verbes réguliers et des verbes irréguliers. Par exemple, tura, ad ddmeɣ amedya, amyag ddmeɣ, ur yettbeddil ara la forme, juste kan ad s-rnuɣ ad, ad ddmeɣ, nekkini ddmeɣ, nekki ad ddmeɣ. Llan imyagen yettbeddilen talɣa, yettbeddilen cwiya, widak-nni qqaren-asen des verbes irréguliers. Ahat-aya. Tura ad nefk, par exemple, amedya, ma ad d-nini bɣiɣ, nekki bɣiɣ. Voilà. Donc, nekk bɣiɣ, donc ar urmir, nekk ad bɣuɣ. Oui, des verbes irréguliers. Mais sinon, les verbes réguliers, ttɣaman akken, ad s-nernu kan ad. Voilà. Tura, mačči d meḥsubit, yaswina, mačči f annect-ayni i d-xedmeɣ tamsirt. Tamsirt xedmeɣ-tt-id ɣef temsertit i yellan deg urmir. D amek i, d acu d urmir? Waḥid temsertit i yettilin deg-s. Donc, nenna-d urmir, urmir ibedd ar final. Donc, ad d-neddem amyag yeftin, le verbe conjugué à le passé, par exemple, yeftin plus, donc, ad s-nernu plus ad, c'est, voilà, c'est aussi simple que ça. Plus ad. Donc, ad nuɣal ar l'exemple-nneɣ. Par exemple, donc, nenna-d amedya, aql-aɣ deg umyag ddmeɣ, neɣ deg umyag ddem, axaṭer talɣa taḥerfit n umyag s teqbaylit d winna. Am akken d l'impératif-nni n kečči, ddem, awi. Ha-t-aya. Donc, nenna-d amyag ddmeɣ, nekk ddmeɣ, donc ad s-rnuɣ da, nekk ad ddmeɣ. Kemm ad teddmeḍ. D ayen i tettili temsertit. Tamsertit, c'est l'assimilation s tefransist. Donc, mi ara yemlil da d ta, yettuɣal d ta. Donc, ad teddmeḍ. Netta ad yeddem neɣ ad iddem, kif kif. Nettat ad teddem, akken i d-nenna tettili temsertit, ad teddem, axaṭer yella da sdat n ta. Nekni ad neddem, ad naru toujours ad neddem. Dayi daɣen tettili temsertit, axaṭer na-nni, asekkil na, il est assimilé par da. Donc, ad nini ad neddem. Kunwi ad teddmem. Kunemti ad teddmemt. Nutni, donc, nenna-d ad ddmen. Nutenti ad ddment. Donc, yeɛni, pour résumer, bac kan ad xedmeɣ agzul akka-yini. Donc, tamsertit meḥsubit, généralement, tettili, teṭṭalay deg kemm ad teddmeḍ, yettili deg nekni ad neddem, axaṭer, donc, tettili l'assimilation-nni, ma yili da zdat na, tettili ɣer kunwi ad teddmem, tettili ɣer kunemti ad teddmemt. Ha-t-aya, ssarameɣ, voilà, tfehmem cwiya tamsirt-ayni, ssarameɣ daɣen xfifet. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen.